دل ستر جہاں دل دا پروگرام پر دبر خاکی دا خاغلی ورو راشد پشتون نا ہلے کون چرا شیا کم شیر چیتے اپنے تاستے اوڑا نکتی راشد پشتون سلامونا احترامات ہوگی کی ہلے درانو دوستانو پرادو دوستان رو جو خوشحال ہو سی خبری دیر دیر تاسبام تخبر وار ہری خبری گوئی بلکہ زد پنجابی ریاست تخبر دا پیغام تیو شیر وړاندې کوم خدای دې ورته پوه شي. وایي دوی که د لر او که د بر پښتانه دوی که د لر او که د بر پښتانه پر تا مین د سم او غر پښتانه دا د میرویس او احمد شاه بچي دي تاریخ لیکونکي معتبر پښتانه او نه یې چا غږ نه وي تر یاد واورېده وژني دښمن څه په هنر پښتانه او وختونه تیر شو چې په ظلم کېده وختونه تیر شو چې په ظلم کېده شکر ویښ شوي اوس اکثر پښتانه او ظالمه ظلم بې ځوابه نه وي ظالمه ظلم بې ځوابه نه وي دا به ته وګوري دا نر پښتانه او د رشید دغه یو ارمان په زړه کې کله به یو شي لر او بر پښتانه او نعره د حق وهمه حق غواړم پښتون یم نعره د حق وهمه حق غواړم پښتون یم دا خاوره مې لیلا زه دې خاوره مجنون یم او د لوی افغانستان لپاره ځان قربانومه د لوی افغانستان لپاره ځان قربانومه مرګی د غیرت غواړم پښتون یم ډېر درون یم او زنځیر د غلامۍ مې هېڅ ضمیر منلی نه شي زنځیر د غلامۍ مې هېڅ ضمیر منلی نه شي خطر مې زړه کې نشته په امید د سباون یم د توجه یوه نړۍ مننه زه په آخر کې دا وایم چې لارې او بر لارې او بر لارې او بر تدیم تدیم لارې او بر بره مانا کور مدان پنج پشتون سات نانای مانانا وای پما تاوان دی زی نوج نما پما تاوان دی زی نوج نما او زما ارمان دی زی نوج نما هر کافر دی زا آزاد دی گردی هر کافر دی زا آزاد دی گردی دا مسلمان دی زی نوج نما دغه حالت می دیدا دول دی خلقا دغه حالت می دیدا دول دی خلقا او قاتل روان دی زی نوج نما دی بیت مو توجه وی وای دا خو اول نه من دی دا خو اول نه من دی دا څه کوم دا خو اول نه من دی دا څه کوم دا خو ګل خان دی زه نه وژنم مننه ته قربان خو زما مقتلوا ته قربان خو زما مقتلوا او ستا چې اذان دی زه نه وژنم موبایل کیږي دته خو خپل بچی ارم دی کنه دته خو خپل بچی ارم دی کنه او افغانستان دی زه نه وژنم پتا منی کنه منی خدایا پتا منی کنه منی خدایا خو چې انسان دی زه نه وژنم پلم دو زلف یې نه وهم نه پلم دو زلف یې نه وهم او دا ملا جان دی زه نه وژنم د پروګرام په دې برخه کې د ښاغلي فضل الرحمن افریدي صاحب د فرانس کې ټیم مشر هیله کوم چې راشي کوم غوښتنلیک چې برابر کړی دی په فرانسوي ژبه ته یې د فرانسې هېواد بهرنیو چارو وزارت ته وړاندې کړي ډېره مننه اول خو د ټولو پښتنو افغانانو ډېره ډېره مننه چې په دې موسم کې په دې یخنۍ کې تاسو راغلي په کورونا حالات کې تاسو دلته ځان راورسو دا مونږ یو خط لیکلی دی د فرنچ فارن منسټر دپاره د علي وزیر په سلسله کې نو اوس لږ مخکې چې مونږ راغلو نو دا پولیس والا راته وویل چې
دا ایم بی سی والا وته ویلی دی چې تاسو دا خپل پریکړلیک ایم بی سی ته نشئ پیش کولای. نو ما وته ویل چې موږ غواړو دا پاکستان ایم بی سی منو نه پاکستان منو، نو هغوی ته به څه پریکړلیک هغه کوو. موږ خو یې ټولې دنیا ته دا شیخ موږ ټولې دنیا ته دا پریکړلیک هغه کوو چې هغه په دې فاشست او ظالم ریاست باندې پریشر واچوي چې دا هغه را خلاص کړي. نه خو موږ د دې ملک عدالتونه منو، نه د دې انسټیټیوشنز منو، هیڅ هم نه منو. او کله ګم تاسو ته خیالي موږ کلم دلته مخکې هم پروټیسټ کړی، موږ دوی ته کلم پریکړه لیک نه دی ورکړی. نو زما د یورپ نورو ملګرو ته هم درخواست دی چې دې ریاست ته کلم دا پریکړه لیکونه ما هغه کوئ، نه دوی زموږ آواز واوري چې څو پورې موږ دوی ته زور ورنکړو، طاقت ورته خپل ونه ښیو، دوی به کلم زموږ خبرې نه مني. نو دا به د پنجابیا به د مرې نه نیسي، بیا به درته جواب درکوي که نه. همداسې مطلب دا دی چې بیا به درته پخو پرېوځي، او که مرې نه دې ونه نیو مطلب دا دی چې بیا به دې ختموي لکه څنګه پښتانه ختموي. اکسلنسي ژان یو لودریان، منسټر د لوروپ ای دز افیر اترانجې، اپل پور لا لیبراسیون دالی وزیر et des militants du PTM de détention arbitraire. Monsieur le ministre, nous tenons à vous informer qu'Ali Wazir, membre de l'Assemblée nationale du Pakistan et haut dirigeant du mouvement pour la protection des Pashtuns, défendant des droits civils et politiques de la minorité ethnique Pashtun du pays, a été arrêté par la police le 16 décembre 2020 au retour d'une cérémonie pour commémorer le 6e anniversaire du massacre de l'APS Peshawar par les talibans. Les talibans mandataires de l'armée pakistanaise qui a entraîné la mort de plus de 150 étudiants. Plusieurs d'autres militants de PTM ont également arrêté dans la province de Sindh à Karachi. Et récemment, Saïd Alam Mersoud, un politicien pakistanais, a été aussi arrêté à Dera Ismail Khan. Selon le rapport, le rapport de première information contre Ali Wazir et d'autres militants du PTM a été enregistré par la police de Sindh le 7 décembre 2020 pour avoir fait éclore un complot criminel, avoir fait des remarques désobligeantes contre les institutions de l'État. Il faut noter qu'Ali Wazir avec Mohsen Dawar, également membre du Parlement, a été arbitrairement arrêté et détenu dans le cadre du massacre de Khadkama par l'armée pakistanaise le 26 mai 2019, faisant 16 morts et blessant 45 militants du PTM. La haute cour de Peshawar a annulé les accusations et les faux FIR contre Ali Wazir dans une décision importante récemment. Dans sa longue lutte pacifique et non violente contre le terrorisme et les talibans dans sa région natale, Ali Wazir a déjà perdu 18 membres de sa famille proche. Son cousin Arif Wazir a également été tué de manière extrajudiciaire en avril 2020, prétendant par l'ICI près de son domicile dans le district de Waziristan. Ali Wazir souffre d'hypertension, de diabète et de problèmes cardiaques. Ainsi, en regardant ses conditions de santé, nous sommes sérieusement préoccupés par les menaces qui pèsent sur sa vie dans une situation où tous les cas de COVID-19 sont de nouveau en augmentation dans les prisons au Pakistan. Pendant sa détention, Ali Wazir est détenu dans les mauvaises conditions avec un surpeuplement, des inspections physiques inhumaines et des aliments manquant de nutriments. De plus, M. Wazir
se voient refuser des soins médicaux suffisants et courent un risque imminent d'être infectés par coronavirus. Nous vous appelons donc pour exhorter le Pakistan et à libérer immédiatement Ali Bazir et les autres militants du PTM et à mettre fin au harcèlement quotidien, aux disparitions forcées, aux détentions arbitraires, à la torture et aux exécutions extrajudiciaires d'activistes du PTM au Pakistan. Sinon, cela pourrait provoquer des troubles civils entraînant des conséquences désastreuses pour la paix et la stabilité au Pakistan et dans la région. Merci. خیر د کبیل دی د اولاس ګوتې دی خیر د کبیل دی د اولاس ګوتې دی دا په نړۍ کې یو پنځه پښتانه زلفې کمڅۍ ښکلا ګڼم زلفې کمڅۍ ښکلا ګڼم ولې دی وي خواره واره پښتانه تر څو چې د پښتونستان موضوع حل نشي نړۍ کې امن نشي راتلی موږ پښتانه یو موږ پرون هم استعمار په ځمکه راپرځولی نن یې هم پرځوو سبا یې هم مقابله کولی شو استعمار زموږ د مشرانو په وژلو بندي کولو او ویرولو سره زموږ تصمیمونه نشي بدلولی د پښتو ژغورنې غورځنګ د ظلم په خلاف یو سنګر دی نو راځئ د مظلوم دفاع د همدې سنګر څخه وکړو او مه پرېږدئ چې دا سنګر درڅخه ونیسي تر څو چې ژوندي یو مبارزه به کړو تر څو چې ژوندي یو نه په شا کېږو تر څو چې ژوندي یو نو په خپلې خاورې ننګ کوو او تر څو چې ژوندي یو د خپل فرهنګ بیرغ به هسک ساتو د پروګرام په دې برخه کې د ښاغلي زیرک صاحب نه هیله کوم چې راشي او کوم غوښتنلیک او پرېکړلیک چې تیار کړی تاسو ته به یې د فرانسې هېواد د خارجي وزارت ته به په انګلیسي ژبه وړاندې کړي د ښاغلي زیرک صاحب نه هیله کوم Thank you so much and thank you for your participation in this great event. Your Excellency, we would like to inform your good office that Ali Wazir, a member of National Assembly of Pakistan and a senior leader of Pashtun Tahaffuz Movement, PTM, advocating the civil and political rights of the countries, including Pashtun's minority, was arrested by the police on 16 December 2020 while returning from a ceremony to commemorate the 16th anniversary of APS Peshawar, massacred by Taliban, the proxies of Pakistan Army, which resulted in the killing of more than 150 students. Meanwhile, several other PTM leaders from Sindh were also arrested in Karachi. According to the report, the FIR against Ali Wazir and other PTM activists was registered by the Sindh police on December 7, 2020 on charge of hedging a criminal conspiracy and passing derogatory remarks against state institution. The case was registered under section of the criminal conspiracy, promoting enmity between different groups. Statement from the inducing a person to commit offense against state, criminal intimidations and disobeying order of the public servant of Pakistan Penal Code FIR attached. However, PTM reject the charge as a fake and baseless and called these tactics as a facilitate to stop PTM workers from defending the rights of Pashtuns. There are such a fashionable tactics and abducting and arbitrarily detaining the workers of PTM on fake and trumped on charts
The government is trying to stifle the freedom of expressions and the right of peaceful assembly in Pakistan. It is to note that Ali Wazir, along with Mohsin Daour, also a member of parliament, was ultimately arrested and denied in connection with the Khalqa massacre by Pakistan Army on May 26, 2019, resulting in killing of 16 and injury of 45 innocent PTM workers. Peshawar High Court has annulled the charge and the fake FIR against Ali Wazir and landmark decision recently. In his long peaceful and non-violent struggle against terrorism and Taliban in his native area, Ali Wazir has already lost 18 members of his family and immediate family. His cousin Arif Wazir was also killed in extrajudicial in April 2020. By ISI near in his home district of Waziristan. Ali Wazir is suffering from hypertension, diabetes and heart problems. So keeping in mind his health condition were also serious concern regarding threats to his life and distressing situation where COVID-19 cases are also again in rise in police lockup and prison in Pakistan. While the detention of Mr. Ali Wazir is being held in a poor conditions with overcrowding, inhuman physical inspections and food lacking in nutrients. In addition, Mr. Ali Wazir is being denied sufficient medical care and is in imminent danger of getting infected by lethal coronavirus. We therefore appeal to your good office to urge Pakistan and to release Ali Wazir and other PTM activists immediately, and also the daily harassment, disappearance, arbitrary detention, torture and extrajudicial killing of PTM activists in Pakistan. Otherwise, it may cause a civil unrest resulting in dire consequences for peace and stability in Pakistan and in the region. Your sincerely, Fazil Rahman Afridi. Thank you so much. Our Pakiraki Yawa Yobaiti the Arman Luni, Chuna Dafrela, Pamyaski, the Arman Luni, Dwayma Talindi, no Padia Khatarbandi, Daga Yoshirdi Chi Oi Dazwanano, Atalano, the Sharunu, Katilte, Dazwanano, Atalano, the Sharunu Katilte, Wat Bara Sibya Baguru, Pakistan Ban Africa. Pagali Zidak sahab na nare manana de mulgo na hila kaum che der bay to control ki usigu chasa last match hoy oh he chasa last match hoy mung ragali chuspal awaz port takru mung ragali chuspal awaz nare wal to re sau da ga security do ta ragali di police tol walal di no de ta zarurat na che che mulgo di uchap se washi awe khul अब वही किधर शिपर पे बनी बात है नहीं कि फुमास्ता सर बचा सुना अच्छा तलाश ना आ चुका है तो मलगो ना मलगो दिन तो उसी मशीन पे ही आता हुआ है बड़ा लगा वही